Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv dab neeg Hmoob txais tau ib zaj kwv huam tham txog yawg Lauj Foom tso nyuj tooj tua phim nyuj vais nyob rau sab Naj Eev. Zaj no yog muab tuaj ntawm Hlob Vam Tooj na, es koj yeej muab tuaj tau ib lub caij uas ntev heev no los lawm, tiam sis kuv dab neeg Hmoob tshawb tsis txog koj zaj. Es tag kis no koj kuj rov hu xov tooj tuaj hais tias ua cas tsis pom tham koj zaj li. Es kuv mam li mus tshawb tau na, es kuv yuav muab koj zaj no coj los tham rau peb mloog. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nej ho ua lub siab ntev los nrog Hlob Vam Tooj wb, es peb koom mloog nyob li zaj no, seb kuv yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas na, tsoom mloog sawv daws. Raws li Hlob Vam Tooj muab tuaj zaj no ces nws piav li tom ntej no. Lub tsam thawj caij nyoog ntawd mas nco meej hais tias yog xyoo 1964, lub caij nyoog tsoom nom tswv tab tom los sau tub rog heev heev ntawd ntag. Ces lawv nyob rau sab Naj Eev no mas lub caij nyoog ntawd tseem yog zoov nuj txeeg loj tas zog na, kev tsheb loj yeej mus tsis tau txog li os. Mas nyob rau lawv sab no mas ib cheeb tsam roob liab roob tsuas qhov muag sib ntsia ntsoov ntawd mas muaj ib tug phim nyuj vais txoom rawv rau sab no mas tsis tsis tas zog na. Tus phim nyuj vais no hem hem neeg thiab muab muab neeg kawg nkaus, thiab pheej hom keev txia ua tsiaj ua txhu rau sawv daws tua na. Mas yog thaum twg uas nws txia ua nas ua noog rau yus tua txhaum lawm mas yeej los mob los ploj los tuag li. Mas cov neeg uas mus ntsib tus tsiaj no mas yeej los tau ploj tau tuag coob leej ntau tus na. Ces nyob rau hauv lawv zos muaj ib xyoos lub caij ntawd tab tom yog lub niag caij uas 8 hli 9 hli ntuj, lub caij los lob nag ntawd ntag ces mus ntawm lawv zos thaj tsam li 3 xuab moos kev rau puag tim ib lub roob tsuas. Nyob rau lub roob tsuas ntawd no mas muaj ib lub qhov tsua loj loj tas zog khoob vam vus rau puag tom ub lawm. Tiam sis lub qhov tsua no no mas nraum ncauj qho nraum no mas khoob tsis loj heev ne, luaj nkaus li uas kav tham xwb ntag. Tiam sis koj nkag rau hauv mas khoob vam vus luaj tsev ho tej kub zeb kub tsuas, tej zeb taub txuab mas dawb pwb paug rau ub rau no. Koj nkag mus rau qhov tob lawm mas dej zeb taub txuab mas nrog txuj txauj li. Lub qhov tsua no mas muaj puav thiab muaj ntsooj heev na, nploos tsaug los coob kawg nkaus. Lub qhov tsua no mas txwv los puag tiam neeg lawv muab siav npe hu ua qhov tsua Xib Nywg. Nram ntej muaj ib tug xib nywg loj tas zog los nkag rau lub qhov tsua no ces ntshe nws mus nkaum rau hauv na. Tom qab no nws loj tuaj lawm ces lub qhov tsua no tsis txaus nws tawm na, ces nws tawm tsis laib ces nws pheej los tawm taub hau yaim ib daim niag lag zeb sab nraum no du lug. Ces muaj ob tug kwv tij nkawd tsis paub tias yog xib nywg ces nkawd txawm uas mus pom daim lag zeb no mas du npaum nkaus li nyuj yaim ntsev. Ces nkawd txawm kuam tau ib co niag tshuaj npoos coj mus nchuav rau ces tus xib nywg no noj tau ces ntshe nws mus tuag hauv qhov tsua. Ces ob tug kwv tij no nkawd yeej mus khawm tau me ntsis pob txha coj los ua tshuaj na. Ces ntsug ntawd ces tus yawg Nom Ntxhuav thiab uas Txawj Yeej nkawd txawm hais tias, lub qhov tsua xib nywg no mas yeej hnov tej laus tham hais tias muaj ob tug kwv tij tuaj lom tau ib tug xib nywg tuag hauv no. Ces wb sim nkag mus ntaus puav thiab nkag mus seb puas muaj ntsooj tej tua ntsooj, thiab seb puas pom pob txha tej khawm coj los ua tshuaj. Lub caij no mas tej uas pob txha xib nywg no mas zoo tshuaj kawg nkaus na. Ces nkawd ob tug me kwv tij no nkawd txawm mus nkag lub qhov tsua ntawd, mas tsis paub hais tias xyov lub qhov tsua no nws yeej muaj dab qhov tsua pob los yog tus phim nyuj vais no chaw nyob es nyob rau hauv tsis paub li no na. Ces ob tug me kwv tij no nkag rau hauv lauj, ces nkag mus rau qhov tob ces zeb taub txuab mas nrog tuj tauj rau ub rau no hos, koj kab teeb saum tej nta zeb nta tsua mas tej niag thooj puav luaj nkaus taub hau lus, puav mas ya plig plig plawg plawg hos ntsooj mas sawv tej lub niag zes sov so lawm no na. Ces ob yawg mus xauj seb puas muaj pob txha xib nywg no ces pheej ke xauj ke tua ntsooj thiab. Ces raws li tus tij laug uas Nom Ntxhuav tham na, tus tij laug Nom Ntxhuav mas yog tus lawv qab, ho tus kwv mas yog tus ua ntej na. Ces tus kwv twb tsis pom na, yawg Nom Ntxhuav lub teeb dawb zog ces yawg pheej lawv qab ces ua cas yawg kab teeb puag saum ib lub ncov tsua siab siab saud na. Lub ncov zeb ntawd mas ntshe yuav siab txij ntua ru tsev nyob lawm ntag. Ua cas thaum ntawd mas tus kwv pheej kab ntsooj los pheej kab tim tej qab zeb qab tsua seb uas puas muaj pob txha tej poob qhov twg no na. Vim yeej ntseeg tias lub qhov tsua no mas muaj pob txha xib nywg nyob rau hauv. Ces ua cas tus tij laug Nom Ntxhuav no laim teeb rau saud ces tib nkawg qhov muag liab ploog coj ob lub pob ncaig ntag no tias, tus tsiaj ntawd mas loj heev no na, raws li yawg pom. Kaus hlev nyas daj rhuv saum uas lub niag qhov tsua saud tuaj ces, ub, Nom Ntxhuav ntshai lauj, ces Nom Ntxhuav tib npuaj uas Txawj Yeej xub pwg tias, Yawg, rov qab no xwb ces Nom Ntxhuav phwb teg tsog los lawm ces Txawj Yeej tsis paub dab tsi ne. Ces Nom Ntxhuav twb khiav los deb li ib lub quav tsev tom no ua cas tsis pom Txawj Yeej laim teeb lawv yawg qab li. Yawg mam mloog ces hnov suab nyooj lawm tom qhov tsua tod tuaj xwb no na, ho hnov Txawj Yeej qw tib suab tias, Ob, pab os, no tod tuaj xwb ces hnov lub suab ntawd mas nyooj lawm cuag uas ib tug lam npua es ua suab deeg daws tod tuaj xwb ntag. Yawg Nom Ntxhuav saib zoj, tus kwv ntawd raug dab tos lawm lauj, khiav tiag tiag seb puas dim lauj, yog kuv khiav tsis dim mas ntshe wb ob tug kwv tij yuav tuag tag hauv lub qhov tsua no li. Nom Ntxhuav thiaj tuam phov hauv los ces ceev thiab tsis ceev los kawg tias phom yeej tsis nqa li no na. Tuav tib lub teeb nyem ntawm tes ib dhia tiag tiag kom tshwm nraum ncauj qho, qhov pom kev seb puas dim xwb no na. Ces yawg dhia los mus mas tus tsiaj no yeej rawm yawg ntag no na. Tiam sis yawg mloog mas zoo nkaus tus tsiaj no mas loj loj luaj nkaus ib tug phawj twm es txim cov qhov zeb qhov tsua mas nrov zig zawg lawv yawg qab ntag. Yawg dhia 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 txog siav qhi hauv los ces los tshwm plaws ntawm lub ncauj qhov tsua ces yeej tsis hais tias maj mam li, tuaj ya tom lub ncauj qhov tsua nraud nrov poog rau sab nraum no xwb na. Ces thaum yawg dhia los tawm plaws sab nraum qhov do nraum no ces tab tom hnub qaij nroos puag tim npoo roob, npaim li 3 moos ntawd. Ces thaum yawg los tawm plaws rau nraum qhov do nraum no ces quaj npaum nkaus li uas ib tug lam npua tsiab quaj hauv tuaj ntag no tias, no qhov tsua hauv mas yawg mloog mas lub qhov tsua ntawd mas nrov deeg daws li no na. Mas tsis paub hais tias ua tus tsiaj no yog phim nyuj vais pob los yog tej dab qhov tsua, yeej ntaus nqi tsis raug li no na. Kuj tsis paub tias xyov nws yog hom tsiaj dab tsi ua cas nruab hnub es nws ho tsis muaj cuab kav tawm rau qhov do thiab no na. Xav hais tias yog tej dab uas nyob raws duab tsaus ntuj ua cas ho quaj cuag maum npua kwm ntawd thiab no na, txawv kawg li. Ces tus yawg Nom Ntxhuav no cia li tuam phov dhia los mus tsev ces ib tsam sawv daws los teb los tshawv tshaws ntawd ces yawg los tshwm plaws puag tom zos. Txog siav hawv huav ces mam li los raws kwv raws tij sib sab laj mam piav paum ntsis qhia rau lawv ces lawv thiaj tias, Yog muaj li ntawd no mas tsam ib pliag yog tsov tej ne. Los yawg kuj tias, Tsis yog tsov na, kuv yeej kab teeb pom ntsoov ntag, qhov muag liab ploog ho taub ntswg xiav lus zoo nkaus li tus txiv thais liab kiag ntag. Ces lawv thiaj tias, Yog li ntawd mas tsam yog dab phim nyuj vais teb. Ces lawv sib sab laj ces yeej npav qees hais tias tag kis pom kev mus muab no tiam sis mas kaj ntug tag kis ces lawv thiaj tias, Yog muaj tseeb muaj tsum li Nom Ntxhuav los tham ntawd ces xuj tsis mus xwb zoo dua. Thaum tuag ib tug xwb zoo dua qhov uas koj mus yuav tuag ob tug peb tug tuaj no ces sawv daws cia li tso tseg na. Ces tus yawg Txawj Yeej no ces cia li tuag dawb dawb hauv lub qhov tsua hauv, yeej tsis muaj leej twg tau luag mus nkag li no lauj. Niaj hnub niam no kiag los yeej tseem tsis tau muaj leej twg muaj cuab kav mus nkag lub qhov tsua ntawd li no na, vim yeej muaj keeb muaj kwm tsis zoo li ntawd. Ces twb dhau qhov xwm txheej no los mus tau ib ntus tom qab ntxiv, lub caij ntawd tab tom yog lub caij uas cov txiv lwm tsib do hau siab siab ntawd ntag. Cov txiv lwm tsib do hau xaj me ntawd no mas neeg noj tau nas noj thiab na. Ces lub caij ntawd txiv lwm tsib do hau siab siab ces txawm muaj peb tug txiv tub yawm vauv. Tus leej txiv mas hu ua yawg Paj Tuam, tus tub mas hu ua Nyiaj na, ho tus vauv mas hu ua vauv Txhiaj. Ces zaum ntawd lawv cov me txiv tub yawm vauv no txawm sib yaum hais tias, lub caij no txiv lwm tsib do hau siab siab tas zog lawm, npaj phom neb ob tug hluas, ib ob hmo no peb mus tua nas noj txiv lwm tsib do hau puag tim qab tsuas tid. Tham li ntawd mas ntshe sawv daws yeej niaj xyoo niaj xyoo mus tua cov niag txiv lwm tsib do hau ntawd. Ces tua tshuaj phom kib qhuav nkig nkuav tau ob hnub tom qab ces sawv daws txawm npaj phom khov kho ces txawm lawm ntag lauj. Ces lawv cov me txiv tub yawm vauv no mus txog rau puag tim qab tsuas ces cov niag txiv lwm tsib no mas nws tsis yog ua tej koog tej koog na, ua tsob ub tsob no lawm li na. Ces lawv mus txog rau tid ces tus yawg Paj Tuam no txawm hais rau tub Nyiaj hais tias, tub, vauv neb zov uas tsob no na, thiab ib tsam yog hnov nas dhia tsob tom kwj ha tod ces neb mus nyas tsob tod thiab os. Es kuv tshuv qhov no rau puag tom sab lag tsua tod, kuv mus zov ob peb tsob tod lawm na, mas ib tsam neb txhob tuaj tod, ib tsam yog tua nas txaus no ces kuv mam li los ntawm neb no, yog yuav pw qhov twg no ces peb mam li mus muab chaw pw. Lawv cov me txiv tub yawm vauv txawm sib tham nthawv nthav li no tag nrho ces ob tug me uas yawm yij dab laug nkawd txawm zov tsob tom ntsaws hav tom no, ho tus yawg Paj Tuam no txawm tshuv rau puag tom tw tsua lawm. Ces yawg Paj Tuam mus txog rau tod nyuam qhuav mus zaum tus chaw xwb ces ua cas ob yawg hluas txawm sib tab tua ntag no na. Nrov nphaj nkig nkuav tag nrho tshwm sim rov qab nrov nphaj no tod tuaj. Npaum nkaus li ob tug me yawm yij dab laug no mas sib hloov nto tua ntag ces koj teg tag nrho kuv teg, tswm tsuj tsuag tag nrho rov qab tua sib hloov nto. Ces ob yawg tua ib leeg muaj tsib rau phom ces tag nrho mas twb yog 10 tawm phom na. Tua cuag ua rog li ntag. Thaum xub mas yawg Paj Tuam kuj xav tias ntshe nas coob coob ntshe ob yawg hluas tua lauj, vim nas ncuav mas tav su nrig xwb los nas ncuav yeej tuaj li na, nas ncuav mas tsis thooj nas txheeb hooj twm os. Ces thaum xub mas yawg kuj xav tias ntshe yog ob tug hluas tua nas xwb. Ua cas ib tsam yuav mus tua heev tas npaum li lauj, cuag ua rog li ces tus yawg Paj Tuam no yawg txawm xoom xaim lawm. Lub ncauj tsis hais lub siab xav zoj hub, ob yawg hluas no tsis tim yuav muaj nas coob npaum li no pob. Peb yeej niaj xyoo niaj xyoo tuaj tua na, yog ib tsam tua ib phom ib tsam tua ib phom no mas yuav tsum yog tua nas xwb, tiam sis mloog no mas ntxim li tswm tau nkaus xwb tshwm sim tua lawm no. Tsam ib pliag ob yawg hluas tsis tsim txiaj ob yawg ho tua ib yam dab tsi os, yawg txawm xav li ntawd. Ces thaum no yawg Paj Tuam mam li rov qab tsoo puag tom uas qab tw tsua tod los xauj no na. Ces yawg los ces ob tug hluas yeej tua tas zaj tas zog li ntag, qhov ntsiag ces tsuas yog ntsiag ib nyuag pliag uas tswm phom ntawd xwb. Yawg Paj Tuam los tod los txog ze ze rau tom kwj ha tom no ces thaum ntawd ces yawg txawm pom ob tug hluas tua. Ob yawg hluas ntawd tua mas kev tua kev luag li no na, ob yawg ntawd tua xyov yog muaj plhus vab los xyov yog tua lom zem dhau lawm. Nrov nphaj nkig nkuav rau tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag tau nkaus rov qab nqa loo tua xwb ntag ces Yawg Paj Tuam mam li ua tib zoo saib saum uas qhov yawg tua saud, ua cas tib re nplooj qos tsov xwb no na, ob tug yawm yij dab laug mas sib hloov nto tua mas tua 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 daim nplooj qos tsov ntawd mas khi tag li ntag. Ces tus yawg Paj Tuam no mam li xav hauv lub siab tias, Ho, ob yawg hluas ne ua cas tua daim nplooj qos tsov no xwb yuav mus tua muaj ceem tas npaum li, ua daim nplooj qos tsov no khi tag li ntawd, es ua cas ob yawg tsis khuv xim tshuaj phom los yog cas lauj? Txawm xav li ntawd. Yawg Paj Tuam mam li ntsia ntawm qab ntoo sab nrad no ua cas pom tib thooj dub nciab no no, zaum caws vos sab nram ib niag xyuv hmab nrad ces tuav rawv re niag nplooj qos tsov tawm rau sab pem qaum ntoo rau ob yawg hluas tua. Ob yawg hluas mas kev tua kev luag ho rau siab ntso tswm phom xwb ntag ces tus yawg Paj Tuam pom ne, ces yawg xav zoj, Ho, tus no mas tseem tseem dab phim nyuj vais lawm lauj. Tus dab no mas ntshe muab uas daim nplooj qos tsov ntawd yees ua ib yam tsiaj dab tsi rau ob tug hluas tua lawm ntag, es ob yawg thiaj li tua muaj siab tas npaum. Yawg Paj Tuam mas yeej muaj tej mos txwv nyiaj mos txwv tooj na, yawg Paj Tuam thiaj li xuas tsuag tsuag hauv hnab tau kiag ib vog mos txwv nyiaj ntim kiag rau hauv phom tag nrho. Yawg thiaj nqa loo tso ncaj ncaj rau thooj dub nciab tom uas xyuv hmab tod ntag. Tham li ntawd mas yeej tseem deb tsawv na, yawg yuav nkag kom ze tsam tus tsiaj ntawd ho pom yawg thiab no ces yawg cia li tua xwb no na. Rau ntua rau phoob nkig nkuav tas nrho ces tus tsiaj ntawd cia li sawv tsees saum xyuv niag hmab saud no na. Xam xam pem xam xam nrad ces tib tug dub nciab hauv nrob liab ploog ntag no lauj. Raws li tus yawg Paj Tuam no tham, tus tsiaj no cia li kom nyos co co rau sab caj hmab sab tod ces xyov cia li ya rau twg li lawm no na. Xyuv hmab ntawd mas cav tsis uas nreeg deb deb no lauj. Thaum ntawd ces yawg Paj Tuam maub kev si los txog ces yawg yeej los xam tsau tsi rau saum koog xyuv hmab saud tiam sis mas tsis pom li ntag, npaum nkaus tus tsiaj no cia li ya li lawm. Yawg los txog ob tug hluas zoo nkaus li tus phim nyuj vais no, twb muaj ob tug hluas mooj, ob tug hluas twb ruam tag li lawm no na. Ntshe tus tsiaj no yeej khwv yuav muab ob tug hluas ntawd. Yawg Paj Tuam hais tias kom mus tsev los ob tug hluas ntawd sib sib ntsia xwb, yawg Paj Tuam thiaj lam log ob tawg ncuav rau ob yawg ces ob yawg mam feeb meej. Ces ob yawg mam li tias, Txiv, ua cas koj ho ntaus wb? Ntaus neb ntaus neb li cas, mus tsev tam sim no na. Ob tug hluas mam li ua ntsej muag puas tag ces yawg Paj Tuam maub kev si ua ntej ces ob tug hluas mam li nrhuj nrheev lawv qab no na. Ces lawv xav ib tsam los tshwm plaws puag tim Hmoob qub teb ces ub, hnub hlau qhov lauj, dua ntxov ntxoo liab plis puag tim caj qaum roob lawm. Ces ob tug hluas mam li tias, Txiv, ua cas puas tas koj ho ntaus wb thiab, ua cas peb ho los tsev tsis tua nas los? Tus leej txiv thiaj tias, Ntaus neb ntaus neb li cas, txhob muab kuv tua ces zaum no ces neb yeej tsis dim ib tug kiag li na. Puas tas neb tua cuag ua rog li ntawd, neb tua dab tsi na? Ob tug yawm yij dab laug mam li tham rau yawg Paj Tuam tias, Puas tas wb tua ib tug mab dais. Neb tua mab dais thaum uas kuv xa ob tawg ncuav rau neb kom peb los tsev ntawd, neb tua mab dais rau twg lawm? Xyov li as, wb cia li tsis nco qab saib lawm, thaum koj xa tib phom nkig nkuav ntawd ces wb cia li tsis nco qab tias niag mab dais ntawd dua twg lawm. Yawg Paj Tuam thiaj tias, Neb ob tug yawm yij dab laug ntawm neb mas tsis tsim txiaj kiag li. Tus neb tua ntawd yuav mus yog mab dais na, tib re nplooj qos tsov xwb na, tib tug txiv thais liab loj tsis loj dub nciab zaum sab qab ntoo sab nrad, ces daim niag nplooj qos tsov rau neb tua, neb twb tua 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 daim niag nplooj qos tsov ntawd khi tas ne, neb tseem tias mab dais li cas? Kav tsij ceev ceev mus tsev ua ntej lub ntuj tsaus nawb. Ob tug yawm yij dab laug mam li tig ntshai ces lawv pab txiv tub mob kev sim los mus tsev. Los txog puag tom zos tab tom qaib nce chaw pw zom zaws. Los txog hmo ntawd kiag xwb ces tus dab laug mob nthawv nthav tuag kiag no na. Mob plab huam leej huam xyeem ces tib pliag ntshis xwb ces tso ob pag quav ntshav ces cia li tuag. Ces ob tsis tau lauj, yeej yog phim nyuj vais tom li xwb ntag. Kaj ntug txoog xwb ces tus yawm yij txawm sis mob plab huam leej huam xyeem ho tsob quav ntshav nkaus nkaus xwb ntag no na. Ces tus yawm yij no mob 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 ces tav tshais xwb ces tus yawm yij no tuag kiag. Ces ob tug yawm yij dab laug ces tuag sib lawv sib liag lauj. Kaj ntug txoog hnub ntawd xwb ces ib txhia muab tus tub ua dab ua qhua ho ib txhia ua neeb ua yaig quas yawg Paj Tuam, muab hu plig daws npe tshiab tib si no na. Ces yawg Paj Tuam kuj dim plaws tiam sis ob tug yawm yij dab laug ces yeej tuag sib lawv sib liag ntag. Ces cov laus lawv yeej tias, yog tham li uas Paj Tuam lawv los tham ntawd mas yeej yog phim nyuj vais tom ob tug yawm yij dab laug ntawd na. Ces tsis pom qab ua cas lauj, cia li muab ob tug yawm yij dab laug tham ua dab ua qhua tag coj mus faus pov tseg. Ces ua rau zej zog ceeb zej zog ntshai lauj. Lub niag zej zog tsawg tsawg xwb yog muaj ib qho xwm txheej txias li no mas ua rau ncha zej ncha zos na. Ces nyob rau lub zos sab tom ub uas yog sab Paj Cab ntawd ces txawm muaj ib tug yawg hu ua Lauj Foom. Tus yawm Lauj Foom uas nyob rau sab Paj Cab ntawd mas yog ib tug uas txawj nyuj ciab npau fas nawb. Zej zog los ntxub ntxub tas zog, vim nws txawj hom khawv koob ntawd ces nws txawm tsis tso rau ib leej ib tug twg los nws tso nws cov khawv koob no mus yos noj ces leej twg tej me nyuam txom qis hom kheev muaj ntsis raug, ces sawv daws ntxub ntxub tus yawg Lauj Foom no kawg nkaus. Ces zaum ntawd ces tus yawg Lauj Foom no yawg txawm tuaj mus thov yeeb rau pob sab tom Naj Eev. Yawg los kuj muaj ib co kwv tij nyob rau sab Naj Eev thiab ces yawg txawm tuaj mus thov yeeb haus rau sab Naj Eev. Ces tuaj txog ces txawm hnov neeg zej zog tham ncha nthi ces lawv txawm qhia rau yawg Lauj Foom tias, peb sab teb chaws no mas muaj ib tug phim nyuj vais mas tsiv heev na, tom neeg muab neeg heev li, seb yawg Lauj Foom puas muaj txoj hau kev pab tau no ces yawg Lauj Foom thiaj nrog tus tswv zos tham, ces thiaj tias, kuv laus lawm, txom nyem tsis muaj yeeb haus ces kuv yeej muaj me ntsis txuj na, teb chaws thiaj tsis tshua nyiam kuv, thiab kuv thiaj txom nyem li no khwv dab tsi thiaj khwv tsis tau. Yog kuv txov tau tus tsiaj no lawm nej tuaj yeem muab li cas rau kuv? Tus tswv zos thiaj tias, yog koj mus txov tau tus tsiaj no lawm ces peb mam li tuaj yeem muab yeeb rau koj ntag, ho koj yuav nyiaj los peb mam sau ib leeg me ntsis them rau koj ntag, kom tau yog peb choj rau koj. Yawg Lauj Foom thiaj sab laj rau yawg cov kwv tij tom uas zos Naj Eev ntawd ces cov kwv tij yeej cheem cheem yawg Lauj Foom. Tus tsiaj no mas tsiv na, keev muab neeg dhau los lawm mas zoo dua ces tsum xwb txhob mus thab luag. Tiam sis yawg Lauj Foom mas yawg yeej ntseeg yawg tus kheej tias yawg yuav tsum ua tau xwb. Ces yawg Lauj Foom thiaj li hais lawv ib tug neeg nyob hauv zos kom coj yawg Lauj Foom kev. Ces tus tswv zos lawv thiaj li mus ntiav tau ib tug yawg hu ua Paj Txos. Tus yawg Paj Txos no los quav yeeb txom nyem na. Ces tus yawg Paj Txos no thiaj li ua li Nplog hais, xab mas nrog uas tus yawg Lauj Foom no mus ntag. Ces lawv yeej muab ib choj rau tus yawg Paj Txos no thiab ua nqis taw nrog yawg Lauj Foom mus na. Ces ob tug me yawm laus mus txog rau puag tim roob tsuas ces tus yawg Paj Txos no yeej hais rau Lauj Foom hais tias, hlob na, tus tsiaj no ces yeej nyob ib cheeb tsam roob ib roob tsuas qhov muag sib ntsia ntsoov no. Tus tsiaj no mas tsiv heev thiab phem heev na. Sawv daws tuaj yos mas yog koj tuaj yos ncaj tej lub sij hawm uas tus tsiaj nws tsis nyob rau sab no, yam li tej hmo uas tus tsiaj ho mus yos noj rau lwm phab deb lawm no ces kuj tau zoo yos thiab. Ho yog koj tuaj yos ncaj uas tej phab uas tus tsiaj no nyob ces rauv paj taws ncho xwb tus tsiaj no yeej los hem yus li na. Ces tus yawg Lauj Foom thiaj tias, Ua siab loj, kuv yeej muaj zoo txuj lawm, yog kuv ua kawg kuv li txuj tsis tau no ces wb mam li dhia na. Ob yawg thiaj rauv kiag tau ib lub cub tawg tim qab tw tsua ces nkawd thiaj li muab ib nyuag sawb nqaij coj los ci na. Thaum tuaj tom zos tuaj mas yeej npaj qees tias tuaj dib tus tsiaj ntawd xwb no ces yeej npaj tej sawb nqaij rau rau tuaj ci kom tsw qab tus tsiaj no thiaj tuaj. Muab sawb nqaij coj los txhiab ces ib tsam ces roj npau xi ho nrog txij txeg txij txeg rau cov pob ncaig ces tsw qab rog ntxiag no na. Thaum ntawd mas tab tom hnub qaij nroos npaim li 3 moos 4 moos nyob ntawd xwb lauj. Ua cas ua ntuj tsaus ntais ntag no na. Thaum ntawd ua ntuj tsaus ntais ho koj ntsia saum tej pob tsuas mas huab khiav yeev ntag. Tib pliag ntshis xwb ces ua cua nplawm ntws ho tog khaub tog tsuag poob rig ruag ntag no na. Ces cua loj tas zog ces ib tsam ces mloog ces nrov ua nqa ua nqug ho npaum nkaus li tej lub niag pob zeb pob tsuas luaj phawv es tu ntog los mus ntag. Ib tsam ces quaj npaum nkaus li cov maum npua qhuav quaj tom sab lag tsua sab tod tuaj ntag no na. Zeb no sab tod ho ua nrov nqhawv nrov nqhawv npaum nkaus li uas cov las npua tsiab sib ntsais kaus xwb ntag. Ces tus yawg Lauj Foom thiaj hais rau Paj Txos hais tias, Kwv na, tsam no mas koj zaum qhov ywg es xuas luj taws ntsaws qhuav quav xwb na, tus tsiaj no tuaj lawm ntag. Tsam no kuv niam yuav ua li cas los koj txhob qw kiag no. Xuas lub taws ntsaws qhuav quav dim quav dim zis tsis pub mus tso li ntag na. Ces thaum ntawd ces tus yawg Paj Txos no ces tshee nkuj nkaws lawm xwb ntag na. Yawg Lauj Foom thiaj thau kiag hauv yawg lub hnab thoom los, thau kiag tau ib tug tswm ciab thiab thau kiag tau ib lub txwm quv luam yeeb los. Lub txwm ntawd mas ntshe yuav luaj nkaus li uas ib lub nrig nyov na. Thau kiag lub txwm los qhib plho muaj ib khub nyuj tooj daj rhuv liab plaim nyob rau hauv ntag. Khub nyuj tooj no mas tej zaum yawg yeej keev siv los lawm. Khub nyuj tooj no mas raws li yawg Paj Txos hais, yawg thau los mas khub khawv ntshav liab ploog xwb no na, thiab muaj ib co qe zeb dawb paug nyob rau hauv, ntshe muaj tsib rau lub no. Ces tus yawg Lauj Foom no thiaj thau kiag khub nyuj tooj no coj los txheev khawv koob ho zem kiag tus tswm ciab. Tiam sis tus tswm ciab no mas yawg zem ces cua loj loj ces muaj ntsis tuag, tiam sis mas thaum yawg txheev khawv koob tag ces ua tiag zem tus tswm ciab no coj los tsij rau tom yawg qhov ncauj thaum uas tus tswm ciab no tseem ci ciaj no na. Ces tsij rau tod muab tshuab rau uas khub nyuj tooj no, ces yawg ua ntawd peb lwm ces yawg muab khub nyuj tooj no tshuab ya nrov les npaum nkaus li mus doom nrhiav qhov lawm ntag no lauj. Tib pliag ntshis xwb ces hnov ua nqa ua nqug puag saum pob tsuas tuaj ntag no na. Nrov ua nqa ua nqug ho hnov ua qig qawg npaum nkaus li cov phaw twm sib nraus xwb ntag. Nrov mas npaum nkaus li sab tsua saud mas tu tag ho npaum nkaus li cov ntoo mas dam tas li no na. Nrov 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 ib tsam ces hnov quaj nplaim nkhaus vos npaum nkaus li ib tug maum npua qhuav quaj ntag thaum ntawd. Quaj nrov tsis nrov puag saum roob tuaj mas ua av qeeg nkaws ho noog daj noog ntxias tshau mas ya quaj xim puag saum tej ntsis ntoo. Quaj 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 ib tsam ces lub suab ntawd quaj sau zus sau zus rau roob sab nraud ces ntev thiab no na, npaum nkaus li koj noj ib pluag mov thiab ntag no. Ib tsam ces yawg khub nyuj tooj no mam li ya nrov loos cuag mus doom nrhiav qhov rov qab los. Khub nyuj tooj no ya los mas qus kawg nkaus li no na, ya los lwm puag saum tej ntsis ntoo mas npaum nkaus mus doom nrhiav qhov ho ya los nplawm tej tog khaub tog tsuag mas nrov npawj tog khaub tog tsuag mas ya zom zaws. Khub nyuj tooj no ya los lwm puag saum tej ntsis ntoo yeej tsis ya los rau hauv av hauv no li ces tus yawg Lauj Foom no txheev khawv koob ntxias, ntxias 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 ib tsam ntev loo ces khuv nyuj tooj no mam li ya lwm qi zus qi zus rau hauv uas cub tawg hauv no ces tus yawg Lauj Foom mas xuas rab riam tib npuag nrov nreeb, khuv nyuj tooj poob nrov pauj rau nram qab qhov cub. Khaws khuv nyuj tooj ntawd coj los saib ces lo ntshav liab ploog ho lo tej ntshis nqaij pes daws li no na. Ces Lauj Foom thiaj hais rau Paj Txos hais tias, Kwv na, hom khawv koob no mas yog khuv nyuj no los es lo ntshav liab ploog ho lo ntshis nqaij li no ces yeej yog qoom xwm lawm ntag na. Tus tsiaj no mas tuag lauj. Txij no mus nej tuaj yos hav zoov los kav tsij tuaj ntag, ntshe ho yog tshuav lwm tus lawm xwb os. Yog tus no xwb ces tuag li na. Yawg muab khuv nyuj tooj no coj los hlawv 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 ntawm nplem taws ces muab ntsaws rau hauv lub niag txwm quav luam yeeb. Ces Lauj Foom thiaj hais rau Paj Txos hais tias, Pais, hauj lwm ces tiav li no lawm los as. Ob yawg los txog rau puag tim Hmoob qub teb, ua cas twb tsis nco ras, los txog tim no ua ciav dua hnub nyuam qhuav liab pliv puag tim nta roob xwb no na, hnub twb tsis tau hlauv qhov. Ces Paj Txos thiaj hais rau Lauj Foom hais tias, Ub hlob, ua cas puas tas wb nyob tim pob tsuas tiag, npaum nkaus li twb yuav tsaus ntuj txog tes, ua ciav tsam no los txog tim no tsis nco qab saib, hnub twb tsis tau hlauv qhov. Yawg Lauj Foom thiaj hais rau Paj Txos hais tias, Kwv, qhov tsaus ntuj puas tas ntawd mas yog tus tsiaj ntawd nws ua txuj ua ci xwb na. Tiag tiag mas ntuj tsis tau tsaus, puas tas wb tuaj ntxov tas npaum. Mam li qhia li ntawd rau yawg Paj Txos ces Paj Txos thiaj paub tias, Ub, hom tsiaj no mas yeej muaj zoo txuj tiag lauj, xav ua ntuj kaj los ua tau, ho xav ua ntuj tsaus los ua tau li no na. Ob yawg los txog puag tom zos ces tab tom sawv daws noj hmo zom zaws. Los txog ces mam li los tham ntshai tham ntshai rau tus tswv zos ces lawv thiaj tias, Ob, yog uas Lauj Foom ib leeg mus xwb mas tej zaum yuav lav tsis tau, tiam sis mas yog Paj Txos twb mus es yawg yeej pom ntsoov li ntawd thiab ces tej zaum nyaj yuav qoom lawm. Ces tus yawg Lauj Foom los yeej hais rau lawv tias, Teb chaws zoov nuj txeeg loj loj na, lav tsis tau hais tias ua tsiaj tsiv tsiaj nyaum puas tag rau tus ntawd, tiam sis mas yeej lav loo hais tias yog tib tug tsiaj tsiv ntawd xwb ces zaum no yeej muab qhau ntog lawm ntag. Mas txij no mus nej sim ho mus yos hav zoov seb ho puas tau zoo yos. Yog tseem tsis tau zoo yos thiab no ces tej zaum yeej muaj ntau tus na yuav tsis tau tag rau tus ntawd os, vim teb chaws zoo nuj txeeg loj. Ces ua cas txij ntua ntawd los ces sawv daws mus tsham zoo tsham tsuag ces ua cas txawm cia li mus dawb los zoo tiag no na. Cia li tsis hnov phim nyuj vais ua pob zeb pob tsuas ntog hem neeg ho cia li tsis muaj mob muaj ploj muaj tuag li yav tas lawm. Ces sawv daws thiaj ntseeg kiag hais tias, Ob, tej zaum uas yawg Lauj Foom mas yeej muaj zoo txuj tiag, ntshe yawg muab txov tuag zaum ntawd lawm lauj. Ua li tej laus hais os, heev neeg muaj heev neeg tsim, ces tus tsiaj no nws txawm muaj zoo txuj npaum cas los yeej yuav tsum muaj ib yam dab tsi uas txov tau tus tsiaj ntawd. Ces ntshe tus tsiaj no yog ib tug tsiaj phem ces ntshe nws tsuas nyob lub zim txwv los txog txij li xwb. Ces txij ntua ntawd los nyob rau sab Naj Eev, sawv daws thiaj li tau zoo yos noj yos haus rau nruab zoov nruab tsuag los mus txog rau niaj hnub niam no mas yeej vim yog muaj tus yawg Lauj Foom ntawd no na. Yog li ntawd hlob Vam Tooj na, nyob li koj zaj xwm txheej yawg Lauj Foom tso nyuj tooj tua phim nyuj vais nyob rau sab Naj Eev no ces kuv dab neeg Hmoob tsuas muab tham luv luv raws li koj ua hlob muab tuaj rau peb mloog los xaus tso tseg txij li no xwb. Txawm kuv muab tham poob los twg tej thaum ho tham tshaj los puav lawm los vam hais tias koj ua hlob yuav tsis xav li cas rau kuv dab neeg Hmoob thiab. Tiag tiag ces cia koj ua hlob tham rau peb mloog es thiaj li zoo mloog na. Tiam sis koj ua hlob kuj hais tias, kuv tsis tau tham dua ces tsam ib pliag tham ib lo tsis cuag ib lo qab ces ho tsis zoo mloog, es cia rau koj ua tub tham tau li cas los peb mloog li ntawd los kuv dab neeg Hmoob kuj muaj lus zoo siab thiab ua koj tsaug uas koj ua hlob tseem siv lub caij nyoog muaj nqis es xa koj zaj no tuaj pub rau kuv dab neeg Hmoob tham rau peb mloog thiab. Es tsuas thov kom koj ua hlob nrog rau tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, zaj no los kuv tsuas muab tham rau peb mloog los xaus tso tseg txij li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj txuas mus ntxiv rau lub caij nyoog tom ntej no nawb mog.